Oi dah. Hari lah siang mak ini, belum bangun anak gadis. Pokoknyo mamaknyo galo singgonyo. Kon nyuci piring lagi mamaknyo. Oi dah. Katek antanan nian punyo anak gadis pemales. Dah. Mak dempang kenyo tulah. Segalonyo nak mamaknyo galo. Nyuci piring, masak nasi, mamaknyo galo. Katek embekan nian. Oi dah, lah siang ini ni oi. Uki. Oi bangun Uki. Dah. Lah siang mak ini hari, matahari lah naek ke pocok masih dio tedok. Lah tau nak sekolah. Tiap sekolah maknyo tulah yang bangun ni. Tulah dak pacak mandiri. Lain pecak mamaknyo dulu. Kalo mamaknyo dulu tu, asak soboh-soboh lah bangun. Bukan mak ini hari, budak. Oi, dah katek agok nian. Uki! Hei, nak! Bangun, hari lah siang. Oi, dah dibanguni nian. Tengoklah kalo mamaknyo bangun ni kusiram dio. Dah lemak nian. Kurang ajar nian, punyo anak katek antanan. Uki! Oi, bangun! Oi! Nah, masih tedok. Anak gadis masih tedok. Itu nah matahari be lah sudah naek. Baru jam berapo mamak ni ngoceh bae, nak tedok dulu. Bangun, oi, bangun. Bangun, coba. Kau tu nak ngelonte. Hah? Mamak ini ngapo nak ngelonte? Jadi aku ni betino bener-bener mamak ini. Oh iyo, nak sekolah, eh. Udah jam berapo ini, Mak? Baru, bangun, bangun, bangun. Oh, baru jam 7 lagi. Yo sekolah, mandi. Udah mamak ini. Dah. Ya sudah, aku mandi dulu. Udah, mamak nak nyuci piring. Nah, mamak isi piring. Aduh, indahnya suasana di sini. Ah, ada suasana alam, ikan-ikan. Aduh, aku capek banget tahu begadang tadi malam. Aduh. Ah, wah, di manalah anak aku tadi semalam ya? Aduh, di mana anakku? Di mana anakku? Ah, di mana dia? Aduh sayang, kau ke mano bae? Aku nyari kau dari tadi. Ah, ya Allah, besak nian kau sekarang ya. Ya Allah, lah panjang lehernyo. Aduh, lemak nian kau cak dimakan. Ah, apalagi dia emut, ya ampun. Ah, dah ada Buki. Buki, sini dulu, weh. Buki. Nak ke mano kau? Hei. Puki, Puki. Nama aku Riki kan, Puki. Pagi-pagi lah nak metu, lah kecepetnyo kau ni. Dikocok lagi belum nak metu. Ada sini dulu rewangi aku. Bete aku dewean. Dah, dah, aku dak tahan mambu. Aku nyabu ke depan. Dah, dah. Ay, nah. Awas kau tunggu dengan kecantikan aku. Ah. Nah, masih tedok, eh. Hei, bangun. Nah, kau. Mbek ke banyu nian kau. Ini mamak ngoceh-ngoceh bae dah. Berisik nian dah. Kau nak bangun dak? Eh, kau nak bangun dak? Siram kau. Ya, Mak, kaget dulu, dah. Nih, dah bangun, siram nian, eh. Mamak ini cerewet nian dah. Nih. Tedok dah. Bangun, bangun, bangun. Bangun. Udah, Mamak. Bangun, bangun, bangun. Kau ini katek antanan nian, mamak lah nyuci piring, ngepel segalo macam. Udah, lagi aku tidur lagi. Nih, bangun. Kau. Bangun. Nah, kau. Nah, kau. Nah, bangun, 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 bangun. Cepat, cepat, cepat. Eh, dah. Mandi. Nah, nak sekolah lah tau kau ni lah SMP masih. Nak diomongi nian katek agok nian kau, eh. Ngapo kau? Lesu, Bos. Ngapo kau lesu? Penyakit anu buntu. Ya cocok buntu hal kebuyan ya kan. Ngapo kau? Lah kau tagih? Itu apo pemalakan tadi? Belum. Ngapo? Lupo. Alang kebuyan kau ni pacak lupo ini. Kau baliklah, kagek kau datang lagi, kau tagih galo. Apo yang kusuruh pokoknyo kau tagih. Ha, kau pergilah. Cepet. Iyo. Hei, hei. Hei, sini dulu. Ngapo? Ingat yang kusuruh tadi apo dio? Dak tahu. Nah, nah yang kebuyan tadi. Kau ni bangso Bastian, tahu dak kau ni? Tahu dak kau Bastian? Dak tahu. Besak tinggi buyan. Nah, kau balik lagi. Kau ambek pemalakan tadi kau, hasil kau tagih ke sini, baliklah sono. Iyo. Hei, sini dulu. Ingat yang kusuruh tadi apo dio? Nah, lupo lagi yo. Nah, mati bae kau balik. Kau balik, kau ambek lading, kau tujah, apo yang nak kau tujah. Ye? Ye. Apo nak kau catet? Kan belanjo. Nah, itulah mati kau masih ingat. Dak balik lagi kau lagi, ye? Ya sudah. Jangan lupo. Dak lupo dak. Nah, aja lah, aja. Alah kebuyan punyo sikok, anak buah buyan nak mati lah. Dah, pening balak aku dah. Bangunlah, oi, dah kau ini. Bangunlah. Mandilah ini, hari ini lah siang, tau dok? Sakit perut, Mak. Dak tau perut aku sakit nian. Ngapo kau sakit perut? Dak tau, Mak, dari semalam perut aku sakit nian. Eh, kalau kau keno kacau uwong dak? Eh, Mamak ini basing bae ngomong. Siapo tau kau kan pergaulan bebas. Dak pernah, Mak, aku keluar-keluar kemano-mano. Aku di rumah tu lah. Jadi kau tu sakit perut ngapo? Perut aku sakit. Kau ini. Ya sudah, mak ini bae. Kau tu mandilah ini, ni hari lah siang. Ya sudah, ya sudah, aku mandi. Mandi, mandi lah. Ya sudah. Gancangi. Eh? Cepet mandi tu, ini ni lah jam berapo? Mandi tu gancang. Iya, iya, mandi. Jangan diketok-ketok kamar mandi tu. Kamar mandi tu lah borok pintunyo, tau dak? Iya, Mak. Ah, dah. Indak katek yang nak beneri ini apo tu? Lemari, eh, lemari. Bukan, dak katek yang beneri pintu kamar mandi tu. Kau tu dak katek bapak, dak katek lagi lanang di rumah ini ni. Singgo yang nak mamak galo. Ya Allah, hari panas, bawaan buntu. Duit dak katek, segalo macem dak katek. Mangsa lewat dak katek. Ning palak, lah jam berapo? No, nyingok no. Lah sore hari ni. Lom ado lagi mangsa yang lewat. Katek gerakan galo hari ni. Nah, itu cak wong bukan. Sak tinggi. Hah? Ayolah tu wong. Caknyo budak baru tu. Kalu-kalu be dio ni, ini mangsa lewat, ye. Permisi, Wak. Eh, eh. Apo jugo tadi? Wak, wak, wak. Bukan kapan aku kawin dengan bibikmu tu, wak, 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 wak. Jangan ketawa-tawa. Preman aku ni. Iya, sorry, sorry. Nak ke mano kau? Nah, ini nah, nak nyari kontrakan Mak Taun di mano, Kak? Siapo, siapo? Mak Taun. Nyari Mak Taun apo ini kontrakan? Nyari kontrakannyo. Kau jangan tawa-tawa, aku serius. Maknyo Taun apo kontrakan Mak Taun? Kontrakan Mak Taun. Oh, tau aku. Galak dak kau tau? Galak, galak aku. Galak. Nah, kalau kau galak, kau melok aku dulu. Galak. Ini lokak dengar be. Kau yang ngaku sano lah dengar. Ngapoi kau semak-semak? Ah, melok be. Pokoknyo kau kuanter sampai ke rumah mak yang Taun tadi. Ye? Galak? Sudah, ayo. Nah, be, kau melok aku dulu. Hoi, banyu tu jangan banyak-banyak. Kau tau dak bayar banyu ni mahal? Sebulan ado nak 100, 200, duit dari mano? Kontrakan belum dibayar. Iyolah, kagek Mak Taun itu marah. Ati agok nian kau ni. Hei! Mak, mek aku andok, Mak. Landok pulo. Iyolah, Mak, kate saro aku dak andok. Ya sudah, tunggulah. Iya, nak mamak kau galo singo itu, kau andok lagi, nak mamak galo. Eh, dah. Punyo anak gadis dak katek guno nian. Cepet, Mak, ya Allah, Mak, berhenti ngoceh lah tuo, Mak. Tunggulah, nak mamak galo. Eh, dah. Tinggonyo. Ini nah, ini nah, eh. Sini, Mak. Eh, dah. Sini, Nek, sini. Mandi tu yang bersih. Iya. Gosok galo. Bukannyo ngapo? Mak, ya Allah, Mak. Hah? Ngapo kau tu? Sini dulu, Mamak tu. Hah? Ngapo? Sini dulu, Mamak tu, Mak. Bukannyo ngapo kau tu, buka dulu. Darah punyo aku. Cuba buka dulu pintu ni. Buka dulu, Mak. Iyo, iyo, nak. Kau ini apo dio? Mekik-mekik. Bedarah, Mak, punyo aku. Hah? Apo dio yang bedarah? Dak tahu, Mak. Bedarah punyo aku. Punyo kau yang mano bedarah tu? Apo dio? Ini nah, Mak, yang ini nah. Apo? Nah, Mak, bedarah punyo aku. Ah! Cak mano jadi, Mak? Ya ampun. Jadi mak mano ini bedarah ni? Ya ampun, Nak. Jadi aku ngapo? Berarti kau tu lah sudah gadis. Jadi ngapo, Mak, bedarah tu? Ya sudah gadis itu tu nandoke. Makonyo kalu misalnyo ketemu lanang jangan ngane-ngane kayak kau bonteng kalu lah sudah. Ya Allah, Mamak, masih ngomong kau. Ya sudah, kau mandilah, habis mandi ini kau beli Softex ke warung ni. Eh, sudah, sudah. Ke warung Mang Sam, eh. Ini tutup kagek. Iya, iya, Mak. Kayak dia intip Dedi kau mandi. Iya, Mak. Dedi tu galak ngintip kau, Dedi tu. Ngeri, Mak, agak aku cabul. Dak apo dicabulinyo. Apalagi kalu ado yang mambu-mambu. Kau sudah pernah ketemu Dedi? Belum pernah. Nah, jangan ketemu. Pokoknyo jangan ketemu Dedi. Pokoknyo kau, kalu ketemu Dedi kau pacak bonteng. Mamak ni galak nakuti aku. Ih, dah. Pokoknyo dio tu, ih. Jadi aku ni men, Mak, eh? Iyo. Ya sudah, kagek aku. Kalu men tu kalu sudah masuk di punyo lanang tu pacak bonteng. Ya Allah, Mak. Tapi lemak deh dimasuk-masuki, Mak. Ih, lemak. Ya sudah, Mamak nak ini dulu, ya. Kau tunggu, eh, tunggu, maksudnyo mandilah bersih-bersih. Iya. Amen sudah mandi bersih-bersih, kagek ke warung Mang Sam beli Softex. Iya, iya, sudah. Jadi itu tu kagek ditampel punyo kau. Ya sudah, Mak, sana aku nak ganti baju. Kau nak ganti baju, mandi. Iya, aku nak mandi dulu. Mandi bersih-bersih, ya? Iya, sudah, Mamak. Mamak nak gawe ke yang lain, sudah. Iya, iya. Mandilah. Kak, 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 Kak. Ngapo, Kak, itu semak-semak, Kak? Kau pokoknyo melok aku be. Pokoknyo semak-semak tu sepi, aman, dak katek wong. Nak ngapo ya emangnyo, Kak? Nah, pokoknyo kau melok be. Taunyo kau aman. Nah, kau ni tahu apo idak? Yo, aku pengen tahu ni, Kak. Nah, kalu mak itu kau melok aku be. Pokoknyo aman sano, eh. Iya, Kak. Dak katek wong nyingok, be. Iya. Caknyo Albella itu. Hah? Habis tuo bangko itu pulo, tuo bangko katek aku itu. Cah. Sok gampang. Albella nak kemano? Eh, Pak RT. Eh, Pak RT. Mano, cak cantik. Biaso, Pak RT nak ke mall, ke Oh, nak ke mall. Ke mall 16. Cak cindo nian hari ni. Iyolah, iyolah pulo. Ah, Pak RT nak kemano? Oh, Pak RT. Kalau ke belagaknyo make batik. Oh, ya ampun, make sarung putih. Kebenaran Pak RT hari ini nak nagih iuran. Biaso iuran RT. Heeh. Ini Albella sendiri nak kemano? Yo, nak ke pasar, Pak RT. Oh, nak ke pasar. Oh iyo, jangan lupo iuran itu. Lucu iuran RT. Cuman aku tu cak mano, Pak RT? Oh. Aku ni lagi buntu, Pak RT. Oh, ado buntu. Tolong, iya, ngapo? Tolong dienjuk kelonggaran aku ni, Pak RT. Longgar macam mano? Ke pasar ado duit itu. Aku ni ke pasar nak ngocek bawang. Oh, nak ngocek bawang. Yo. Berarti dengan tete-tete yang di pasar 16 itu apo? Iyolah, cak itulah. Ngocek bawang caro dak katek gawe, Pak RT. Aku ni jando, miskin. Ya sudahlah kalau macam itu, kagek Pak RT ni anu ya. Hah? Ya. Biaso, cak dak tahu pulo. Pendek pacuan. Ye, ya sudah. Itu be. Hati-hati, Pak RT. Oke, iya. Pak RT. Masih nak gawe lamo tu lo, tuo bangko katek aku. Arai mesum. Lagak idak. Lah mambu tanah masih nak gawe lamo. Asal binatang. Kak, sudah selesai belum, Kak? Kagek, nak kemano kau cepet-cepet? Keluarlah pulo, Kak, cepet, Kak. Iyo, jangan kau agak, kau nak cepet ini, kau jangan ngomong-ngomong aja dulu. Ya, cepet, Kak. No kan, tambah lamo. Kau tu anu kau dulu. Oh. Wah, bentar lagi keluar itu. Jangan kau agak, kau tu diem bae. Oh. Ah. Nah, ini baru sudah. Sudah ya? Kau manggil tadi masih netes itu. Oh iya, aku nak ngomong, Kak. Kenal gak kau sama kakak aku, Kak? Kakak kau? Iya. Ciri-ciri ya? Besak, tinggi, putih dia tu, Kak. Besak. Iya, tinggi, putih. Tinggi. Putih. Heeh, putih. Rambutnyo? Agak maju ke pucuk. Maju pucuk. Giginyo? Maju. Pucuknyo? Siapo lah itu, eh? Rambutnyo agak maju. Ke pucuk tadi? Iya, ke pucuk, jambul. Ha. Gigi ke pucuk? Di tempat kampung siluman tu ado. Oh, kampung siluman, Kak, eh? Iyo. Kalu-kalu kakak kau sano tu. Ya, Kak, rewangi, Kak. Nah, kau sudah tadi kau rewang, kau tak cara galak itu, Pak. Ya. Nah, Cak Ayu itu, eh. Nak ke mano dio? Eh, Ayu! Eh, sini, Ayu! Nah, gemak tahu. Lari aku, ai. Sudah. Oi, Ayu, nak ke mano? Hei, sini! Eh, kau ni siang malam begawe terus. Utang ke mano bayar 3 bulan kau nunggak? Alah, putih kulit Mak Taun sekarang ni. Ah, ya iyalah, aku perawatan terus. Oh, bulu kakinyo. Bleaching di mano, Mak Taun? Di Thailand, sayang. Oh, di Thailand. Iya. Ya ampun, Mak Taun cantik nian sekarang ni. Iya dong, kayak kamu kayak dekil. Eh, aku dekil, Mak Taun ni. Ya iyalah, beda sama aku. Ya ampun, bulu mato Mak Taun cantik nian. Nanam di mano? Nanam di Hong Kong. Di Hong Kong? Ay, sudahlah, kau ngalih ke penjara aku terus. Mano utang kau 3 bulan belum bayar? Eh, gitu dulu, Mak Taun. Siang begawe, siang malam begawe. Gitu dulu, Mak Taun. Mak Taun masih ingat tak dengan lanang? Yang mano? Bambang. Bambang yang mano? Yang belagak yang itu, nah. Yang mano belagak-belagak? Oh, ya Allah. Tidak yang besak tinggi itu. Besak tinggi. Ya Allah. Besak panjang juga. Ya Allah. Itu tipe aku banget. Di mano Bambang sekarang? Oh, ado kawan begawe aku. Kau tahu dak nomor WA-nyo dak? Ado, tapi agi ke salam ke, agi ke salam ke be. Aku dak pacak masing-masing. Si tuan mau besar. Oh, dah besar. Kemarin kan bulunyo kan, kemarin bulunyo kan tipis. Heeh. Nak panjang ke? Nak panjang ke? Tidak tebal dak bulunyo? Oh, lebet aku mek nanemnyo. Ay, dak kado. Iyo. Ih, dah cak mano sekali bebini belum Bambang ni? Belum, dio nungguin Mak Taun tu lah. Aduh, nungguin aku lah. Mak Taun, berubah jadi mak setan. Aku tu sudah 2 tahun, 3 tahun lah menunggu Bambang. Oh, jadi mak setan? Mak Taun lagi? Mak Toeng. Balik dulu aku. Nak sama Bambang dak? Nak sama Bambang dak? Ya sudah, aku balik. Ya sudah, hati-hati ya. Bye bye, muah. Bambang. Ya Allah, aku kangen banget sama Bambang yang ganteng itu. Yang bulu tebel, badan kekeh. Enak banget kalau diranjang. Aduh. Nah, iyo, tadi kan si Ayu ado yang lupa. Apo tadi? Ay, dah, sudah, aku pikir di rumah be lah. Nah, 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 nah. Aduh, hitam-hitam kuku aku. Udah cantik belum ya? Nah, sampai sinilah aku nganter kau. Di mano, Kak, lokasinyo, Kak? Yo, kalu kau nak terus, yo bayar. Bayar, Kak? Bayar kan bayar. Kalu kau bayar, lain cerito. Ye? Dak pacak R kayak ni. Kau tenang be, pokoknyo kau anter, yang penting kau bayar. Sudah, hitung be, Kak, eh. Ya, dah. Yang penting kakak aku ketemu. Jadi, jadi. Kita ni panas sudah. Baik, baik. Disenggol dikit, disentuh dikit, aku langsung sensitif. Ah, di mano lanang itu ya? Ah, nah, ay, baru inget aku. Si Tini, si Labela, si Tono belum bayar kontrakan. Ay, dah, apalagi si Labela ini. Lah utang 100 ribu, lah ngutang belum bayar dio. Eh, lah tau jando anak sikok itu. Anak haram lagi anaknyo. Mano lah najis. Aku gari dio, ay dah. Mano lagi dio, eh? Wah, nak aku gari apa? Nak aku panas segala. Aku amuki rumahnya. Aduh, melorot lagi. Amuki dio. Labela. Labela. Hei. Siapo sih ngetok-ngetok? Oh, bibi ini. Ngapo, Bi? Bibi, bibi, kapan aku kawin samo mamang kau? Hei, Uki Ketek, mano mak kau? Bibi ni baseng be nyebut-nyebut namo wong Uki Ketek. Namo aku ni Uki Keti, Bi. Eh, lo tu bok ketek. Kampung ni sudah tau galo, kau tu Uti Ketek. Jadi ngapo bibi nak ke sini ni? Aduh, cepet panggil mak kau, mak kau banyak utang. Lah bebulan-bulan dak bayar. Mamak aku dak katek, Bi. Cepet-cepet, kalu aku gari ado cak mano? Kalau aku pergi. Lah, aku hancurke pintu ini. Coba aku cari dulu, Bik, eh. Cepat, cepat, cepat. Aku dah lama-lama. Bik, tunggulah situ, jangan masuk. Cepat, cepat. Bik, kato Mamak dak katek. Ai, mano dak katek, kau dak sopan nian, buka dulu pintu ini. Bibik dak boleh masuk oleh Mamak. Ngapo kau pikir aku ni sampah apo dak boleh buka pintu? Bibik tu seksi nian. Ah, dak kada. Cepet, mak kau banyak utang. Cepet bukakan pintu. Ya sudah, Bibik tunggulah ya, gek aku buka pintu eh. Yo, cepetlah dikit. Nah, Bik, masuklah. Bibik ini dak bebaju, lupo kali bebaju. Maksud kamu apa ya? Ya ampun, kenapa rumahku jadi buruk seperti ini? Bau berdebu kayak kandang kambing. Mano mak kau? Cepet. Masa kau rumahku jelek banget? Gak dirawat apa? Ya sudah, Bik, Bibik lah dulu, Bik, situ, Bik. Bersih dak kau itu? Bersih, Bik, steril. Tapi banyak bakteri, Bik, pending. Coh, kali ini. Bibik tunggulah situ dulu, Bik, eh. Nak ke warung, nak beli Softex. Oh iya, lajulah ya. Hai, dah kemano lah maknyo lah Bella itu, eh? Biaso dio di rumah tu lah dionyo. Kecuali dio keluar ado bookingan, dio kan wanita murahan. Ai, coba dulu aku ke belakang ni, kali be ado dio. Hai, dah. Nah, kau di sini, kau di ruponyo lah belong. Kato Uti Ketek, kau dak katek, biaso kau di rumah ni lah. Kau kemano bae? Iyo, kan memang di luar rumah. Ay, aku ke sini tu nak nagih utang, utang kau 100 ribu belum bayar. Belum kontrak ini lah berbulan-bulan kau belum bayar. Ya Allah, Mak Taun, kau ni waya-waya 100 ribu. Perhitungan nian samo aku. Kito ni masih bedolor. Mano kau lupo samo aku? Waya-waya 100 ribu. Hei, jadi kapan kau nak bayar intinyo? Tidak ada kata-kata dulu kalau ngutang. Aku ni cak ini, Mak Taun, eh. Dak katek duit, listrik belum dibayar, anak aku nak makan. Kau tau lah dewek kan, aku ni jando, tolonglah. Ini aku ni dikasih tempo, cak 5 tahun lagi, cak itu nah. Ai, sudah-sudahlah, dak usah merengek depan aku. Kau kan setiap malam ngelacur. Hah? Kau kan wanita murahan. Katek, itu bukan aku. Ah, sudah-sudah, wong sekampung siluman tu sudah ngomong. Kau tu ngerebut laki wong, ngerebut laki si Tini. Diem-diem bae. Ah, sudahlah, pasti kau banyak uang dong, banyak utang. Cak ini be, cak ini be, cak mano kalau kau ku bayar dengan burung? Dak galak aku burung. Dio kalau dicak ini ke dio manggut-manggut. Ah, yang mano? Galak nian? Ah, galak aku. Dio kalau dipegang kepalanya manggut dio. Hah? Nian? Ya ampun, lemak dak dio rasanya? Lemak nian. Idak. Lulut, lulut. Bulunya lebet dah. Lebet bulunyo. Aduh. Pengen dia aku. Lebet bulunyo. Mano cepet lah, mano burung, cepet, cepet. Biaso kalau burung-burung yang lain tu, eh, bulunyo tu kan item, eh. Nah, ini bulunyo warno biru. Ai, dak ado. Ai, setau aku burung tu item galo, mano ado burung biru. Nian, nak nyingok? Ai, sudah kau ngado-ngado, kau ngalihke utang kau, cepet dak galak aku. Utang kau. Jangan sampai terkejut, eh, kalau nyingoknyo, eh. Ai, mano burung cak mano, aku dak ngerti. Burungnyo tu, eh, kalau kau cak ini ke dionyo manggut-manggut. Nah. Ai, sudah, sudah, jangan, nak cepet, aku nak cepet. Banyak tagihan aku belum di mano-mano, belum si Tini, si Tono belum bayar utang, cepet dikit. Ya sudah, tinggal nyingok ke kiri kau be. Nah, ini nah burungnyo. Burung apo ini, burung perkutut? Ngolahke kau cepet bayar utang. Inilah burungnyo. Ah, sudah alasan kau bae, sudah berapa bulan kau tu ngutang? Kau nak nyingok dio manggut-manggut? Idak, idak, idak. Pokoknyo aku ke sini bayar utang harus lunas. Sini jingok dulu dio. Dio pacak manggut-manggut. No, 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 no. Sini, sini. Nah. No, no, no. Nah. Oi. Nah. Oi. Nah, lah belong. Manggut kan dio? Lah belong. Yuk. Kau gak aku viralke sosial media. Cepet, cepet. Yuk, aku viralke sekampung siluman ini bahwa kau tidak bayar utang dan berebut laki orang. Cepet, cepet. Yuk, aku dak katek. Kalau dak katek, apo dio nak ninjokke? Ya sudah, aku nak nagih tempat wong lain pula. Pokoknyo besok aku tagih. Dasar lu janda. Yo laju lah, eh. Dak usah lagi ke sini-sini. Nagih-nagih, jago. Nagih-nagih, nak marah-marah. Binatang. Nah, sampai sinilah kau kuanter. Di mano rumahnyo, Kak? Kalu kau nak nanyo rumahnyo, bayar dulu. Nah, kakak ini. Nah. 2.000. Ya jadilah, Kak, belum ketemu rumahnyo. Woi, bangso nak gampang, kau ni 2.000. Budak kecik dak galak ini. Tambah. Ya Allah. Katek ongkos aku, Kak. Tak balik lagi, Kak. Nah, ini akor baru. Masuk dulu. Jadi mano rumahnyo? Kalu kau nak nyari rumahnyo, nah ini rumahnyo. Oi, Kak, depan inilah kau ambil tambah duit tadi. Yalah, jadilah pulo upah bejalan. Rumah kakakku? Bukan, ini rumah Mak Taun. Aduh, aku nyari rumah kakak aku, Kak. Kau tu budi. Dah, aku balik, eh. Eh, stop! Stop, kau mencuri hatiku, hatiku. Stop, kau mencuri hatiku. Stop! Oh. Jalan-jalan ke pasar beli kentang. Ngapo? Kentang dimasak dalam kuali buruk. Ngapo? Aku nyangko cewek yang datang, ruponyo nah endok beruk. Hai. Kalau kau nak beli kentang, ha, jangan lupo beli beruk. Ha. Walaupun aku pecak beruk, tapi aku memang kentang. Apo dio? Stop. Apo dio yang kau bawa? Hah? Apo dio yang kau bawa? Kau nak tahu bae. Ini, nak tahu? Apo dio? Ini aku dari pasar. Aku nak nyingok, aku nak nyingok. Hah? Mudi ke? Cek, cubo cek, cubo cek. Kito palak ibu. Nek, jangan. Jangan dicek-cek, jangan dicek-cek. Jingok, jingok. Lemak bae nak ngecek-ngecek belanjoan wong. Oh, jangan. Jangan. Jangan pegang-pegang. Jangan. Jangan. Lepaskan. Lepaskan. Oi, dak, oi, tahu. Oh, tidak. Ini belum ni. Dah. Bek, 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 bek. Bek, bek. Jangan. Bek, bek, bek. Oh. Apo dio je kau di pasar? No. Apo dio? Kalu tukang tino ni. No. Asli tukang. Ah, ni bukan di pasar. Apo dio nak dembek ni? Aku ngembek upahan. Upahan apo? Upahan nukang. Dah, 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 balik, balik. Eh, rugi kito nganu kowe ni. Balik, balik. Nih, nih. Kamu tadi lah nganuin aku. Eh, sini. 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 Jangan macem-macem, sini. Nih. Hoi! Haji! Oh, ngejar bibik itu. Ngejar bibik itu. Eh, eh, eh. Kita keroyok, kita keroyok, kita keroyok. Lajulah, lajulah, lajulah. Iya. Oh, tu, tu, laju lah, laju lah. Aduh, lari. Lari, lari, lari. Oh, lari. Nah, kelemahan. Ni, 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 ni. Iya, aduh. Ah, kurang ajar kau, eh. Sini kau. Binatang kau, eh. Ni, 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 ni. Ajar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ai, dah berisik nian, ganggu aku mandi. Maaf, Om. Hah? Om, Om, kau dak aku wanita cantik kayak gini, sayang? Kau lihat aku cantik kayak gini, sayang? Ada apa, sayang? Ini mau tanya rumah kontrakan kakakku. Ah, tanya apa? Kontrakan kakak mambunyo tu. Ah, ai dak kado. Wangi kayak gini, sayang, aku habis mandi. Kok dilihat aku? Ah, kontrakannya mana? Kakakku. Kakakmu yang mana, sayang? Yang ciri-cirinya besak tinggi putih. Besak tinggi putih. Oh, gendut nggak? Enggak, enggak. Oh, buncit nggak perutnya? Enggak, kalau buncit. Oh, enggak, sayang, aku lagi hamil. Banyak bapaknya. Ah, gitu, kau pengen cari kontak kakak kau. Iya. Biar aku jenguk dulu ada dari situ, coba. Ai, kayaknya, oh iya, ada kosong kayaknya. Yang dikelonte dalam belah kiwa. Iya. Hati-hati kau direbut, oh, kau ganteng cak ini kan sayang, kau kan milik aku. Eh, ke rumah tante aja be dulu, kita makan. Maaf ya, aku langsung bete, dari tunggu kakakku. Lah, ayo dah, ayo ngopi dulu, makan kolak pisang, coklat makannya. Waduh, udah sayang. Langsung deh. Ya sudah, nak ditemani dak, sayang? Dak usah. Ah, ya sudah, hati-hati bae lah. Oh ya sayang, jangan lupa ya kalau ada apa-apa ke rumah tante aja. Ya. Dadah. Nah, lupa aku siapa lah namonyo, eh. Ada ganteng cowok itu. Ya sudah, aku main ke situ bae lah. Daripada lagi direbut lonte itu. Aku mandi lagi bae lah. Pusing gue. Nah, nyampak. Permisi, Tante. Iya. Oh, belagak nian kakak ini. Permisi, Tante. Kok panggil tante sih, Kak? Aku ni masih budak kecik, masih SMP, Kak. Baru be aku nunggu jembut ini ni. Oh, iyo, Dek. Maaf, Dek, eh. Iyo, Kak. Ngapo? Numpang tanyo kakak ni. Di mano lah rumah kontrakan yang baru ni masuk wong? Basah aku, Kak. Apo dio, Dek, basah? Oh, jemuran, Kak, basah, ya Allah. Oh. Kakak tadi nanyo apo? Nanyo kontrakan yang baru dimasuki wong. Di mano, Dek? Baru dimasuki wong. Iyo. Ngapo kakak ni hobi nyari yang baru-baru dimasuki? Ngapo kakak dak masuki aku bae? Ciri-ciri wongnyo cak mano, Kak? Ciri-cirinyo tu besak tinggi putih. Besak tinggi putih. Kemaren tu ado, Kak, baru masuk. Wong itu kecik, item, pendek. Pokoknyo cak bukan manusio, cak babi kayak itu nah. Dio tu kecik, serem, Kak. Ya, di mano lah tempat itu? Nah, rumah itu di samping ini. Tapi dak tahu, heeh, tapi dak tahu ado wongnyo dak, Kak. Ya sudah, kalau cak itu aku mampir ya. Iya, makasih, coba kakak jingok be situ, eh. Ya, makasih, Dek. Iya, Kak, ya Allah, Kakak. Nah, di sini kau ni, Puki. Apo kau ngurus yang busuk itu? Nah, masih kau manggil aku itu, eh? Riki. Hei, Puki. Pokoknyo saya ke sini mau nagih hutang karena udah berbulan-bulan kontrakan kamu sudah belum bayar. Aku belum ado duit nak bayar kau, nak ngapo? Nah, cak mano? Pokoknyo utang kau harus bayar. Aku belum ado gawe, nah, tengok bedeng aku, nah, eh. Belum kutagih kalau jago-jagoan aku tu. Gawe cak mano? Kau kan banyak ingonan kau yang busuk ini. Banyak gawe aku bawah rumah kau galak. Ai, bukannyo aku digondang. Kau pikir apaan? Nah, kau cepet, cepet utang kau bayar. Kalu aku dak katek duit, nak bayar apo? Eh, sudah, kau temani aku aja malam ini. Ngapo? Tiduk samo kau? Iya. Kau galak tiduk dengan ayam? Ah, gigi kau, aku ni cantik. Ah, dah kakek, pokoknyo kau balik lagi, aku bayar utang. Ya sudah, kau cari toko lagi tempat lain pulo. Ai, dah kau ni. Iya, ah, sudah deh. Jijik aku. Pokoknyo besok awas kau. Iya deh. Kemano lah bapak ni dah? Aku sekolah balik dewean, pergi dewean. Cubo lah amen cak kawan-kawan aku ado bapak nah balik dianter, pergi dianter. Ini aku dewean terus balik sekolah idak cak kawan-kawan aku. Kemano lah bapak ni? Kagek, cubo aku tanyo mamak be lah, kalu be mamak tau bapak di mano. Eh, gelap nian tempat ini, eh. Apo lah malam ini? Oh iyo, aku ni bekacamato. Nah, Bos, batuk caknyo. Woi, kau ni merokok, berhentilah. Merokok itu dapat menyebabkan kematian. Aku belum. Kagek kau batuk-batuk. Kambing dak ngerokok ya batuk. Oh, kau ni aja dak tahu ini. Hai, Bos. No. Wah, dah lain lagi pulo anak buah aku. Kemarin, episode kemarin lain anak buah aku. Hari ni lain pulo anak buah aku. Siapo ni naskah? Dak tahu aku, aku bingung. Kalau dak tu ini ya, Deka, Deka, Deka. Hah? Deka. Deka? Tetangga sebelah. Tetangga sebelah? Iyo. Men sebelah berarti belum jadi. Belum jadi ya, itu ya. Bye bye. Ai, dah sepi nian tempat ini. Ini pulo dak datang-datang. Coba aku telepon dulu lah. Halo? Apa, Yang? Halo, Yang. Di mano aku ni? Sudah di tempat ini lamo nian. Tempat mano, Yang? Di lorong Ngames. Oh, adek Ngames ya? Woi, bukan, Yang. Di lorong Ngames. Oh, coba dek maju dikit adek tu. Sempit nian di sini. Pejel-pejel ke bae, Dek. Pejel-pejel ke mak mano, Yang? Masuk ke bae, sempit-sempit, manjak ke. Masih lamo dak kau tu? Ya sudah, bentar lagi aku metu. Ya sudah. Jangan lamo-lamo ya metunyo ya. Iyo. Tunggulah yang tempat sempit. Oh, oke. Loh. Oh, iya. Hah? Nah, Bos, Bos, itu apa dia, Bos? Man? Itu, nah. Wujud, wujud. Hah? Betino, betino. Cantik nian. Yo. Kau ni kalu betino, kau ni no, waras. Oh, ini aku setuju. Lanang kito ini. Iyo, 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 iyo. Iyo lah, lanang nian. Kito jingok, kito samperi bae, kito jangan, todong, todong. Jangan disamperi, parak ini ya. Oh, parak ini, todongnyo payu. Iyo, iyo, payu, payu. Aduh, panas nian, eh. Bang, yang panas. Nah, lah balek kau ini, balek-balek dak besuaro. Ngapo katek suaro kau balek? Mau assalamualaikum, apo balek ke rumah tu, kau dak sopan nian. Bapak ke mano, Mak? Lah, ngapo kau nanya bapak kau? Aku tu pengen bae cak kawan-kawan aku nah, balek dianter oleh bapak, pergi dianter bapak. Ini aku setiap hari balek dewekan, dak pernah aku dianter samo bapak. Sudah, Nak, jangan sedih. Aku dak iri dengan kawan-kawan aku biaso samo bapaknyo, aku dewekan terus. Sudah, jangan sedih, jangan. Sekarang bapak ke mano? Aku pengen ketemu samo bapak. Nah, kan kalu kau sedih, nah, kopok kau keluar. Mama tu lagi serius. Bapak ke mano? Sudah, jangan diinget-inget lagi. Mungkin bapak kau tu lah sudah tenang di sano. Emang bapak ke mano? Bapak kau tu lah meninggal. Serius, Mak? Emang meninggalnyo karena apo? Aku pengen nian, Mak, nyingok fotonyo. Sampai saat ini pun aku belum ketemu samo bapak. Dak tau bapak tu cak mano bentuknyo. Oi, bapak kau tu paling belagak pokoknyo. Eh, kagek, eh. Mamak ngambek fotonyo dulu, ye. Tunggulah di sini. Dah kau sedih-sedih pulo. Nah, ini nah foto bapak kau, nah. Nah. Nah, ini lesung pipit ini, bukan kempot. Dia dulu, ya. Ngapo kau ketawo? Sedih. Sedih ini nih. Kau ni nginget bapak kau ketawo. Tadi kau ini aku sedih. Aku kangen dengan bapak. Eh, bapak, Mak. Tapi mamak tu dak usah ngajak ketawo. Iyo, mamak idak ngajak ketawo. Mamak ni serius. Ini bapak kau ni dulu tu belagak, ado lesung pipit, bukan kempot. Aku tu kangen dengan bapak, pengen ketemu. Yo, cak mano kalu dio lah meninggal? Bapak kau tu paling belagak, namonyo tu Jordan. Jordan, berarti bagusnyo namonyo. Bagus kan belagak bapak kau tu. Apolagi dio tu pegawai, pegawai. Ngapo dio belagak tapi galak samo mamak yang jahat ini? Yo, mamak kau ni dulu cantik. Pokoknyo rambut merah, mamak kau ni dulu. Sekarang bae buruk. Olehnyo kan nemen di rumah, dak katek pembantu. Tu kali, Mak, eh. Iyo. Nah, karena bapak meninggal tu karena apo? Bapak kau tu meninggal gara-garanyo. Mamak ngapo nangis? Aku melok nangis. Sedih mamak kalu nginget itu. Oh. Pokoknyo sedih lah. Ngapo awalnyo meninggal? Bapak kau tu meninggal dengan sangat tragis. Ya Allah, sedih aku. Cak mano, Mak? Terus Mamak ni. Sedih pokoknyo. Bapak kau tu sudah makan bakso, dio meninggal. Hah? Berarti bapak tu makan bakso borak. Dak bagus bakso itu tu, bikin bapak meninggal. Bukan, bukan bakso borak. Jadi cak mano? Bapak kau tu, bapak kau tu sudah makan bakso tu nyebrang. Dio ketabrak mobil. Oh, ya ampun. Kesianan bapak. Bapak pastilah sudah tenang, Mak, di sana. Iyo, mungkin bapak kau masuk neraka. Jangan, Mak. Doakan tu masuk surga. Iyo, iyo, bapak bae masuk neraka. Karena mamak jahanam, katek bapak mamak selingkuh. Idak, ah. Mamak selingkuh terus dengan lanang-lanang di pinggir situ, nah, parak rumah wak, parak rumah wak taun itu. Diem, diem bae, aku selingkuh paling samo Bang Jess. Ketabrak mobil bapak kau tu mati sampe kepalanya tu pecah. Keluar otaknyo ni. Ya Allah, jadi otaknyo cak mano, Mak? Otaknyo keluar, matonyo tejelit. Ya Allah, Mak, serem nian. Ngantuk dak bapak? Dak tau. Pokok mamak dihantui dak kemarin? Dihantui paling kalu dio dateng ku siram garam. Ya Allah, pecak ulo, Mak, bapak, aduh. Ngapo ketawa sedih? Ya Allah. Pokoknyo kito doake be bapak kau tu Jordan bin Dedi Kurniawan bin D Kurniawan 14. Namonyo tu D Kurniawan 14. Bagusnyo namo bapak yai aku berarti tu. Iyo, nak pengen jingok bapak kau, kito ke kuburannyo bae. Di mano kuburan bapak? Mamak selamo ini dak pernah ngajak aku samo kuburan bapak. Idak, soalnyo mamak tu takut sedih. Ini bapak kau dikubur di Talang Pete inilah. Di mano itu kuburannyo? Kuburan parak siapo? Kuburan Talang Pete, pokoknyo kuburannyo tu setengah keramik, setengah tanah. Itu kuburannyo parak laki itu, bini Mak Taun, laki Mak Taun tu bukan? Idak, Mak Taun tu masih perawan dio tu. Oh, kiro dio tu laki itu, lakinyo lah mati. Idak, dio tu perawan tuo. Eh, ngapo kito ngomongin Mak Taun? Iyo, ya Allah, Mak Taun. Idak boleh ngomongi wong. Pokoknyo kito doake bae bapak kau tu tenang di sano, kagek kito ke kuburannyo be. Iyo, Mak, kapan nak kuburan bapak? Sekarang be apo? Ayo kuburan bapak, tapi nak bawa kembang, Mak. Iyo. Ado kembang? Ado kembang, metik be di kembang rumah. Oh, jangan, dak boleh maling kembang wong, Mak. Kalau ke kuburan tu harus beli nian kembang di kuburan tu banyak. Ya sudah, kito siap-siap kito ngelayat ke kuburan bapak kau. Sudah, ya? Bukan ngelayat, Mamak ni basing. Cuman kito bejilbab kalau ke kuburan. Eh? Iyo, Mak. Ya bejilbab, bekodo. Iyo, Mak, ya sudah. Kan kito kan betino. Pokoknyo aku nak kuburan bapak secepet-cepetnyo. Iyo, ya sudah. Mak siap-siap dulu, eh. Kau gantilah baju. Ganti baju dulu. Ganti baju, ganti BH, eh. Biarlah, Mak, BH aku dak ngambis banyu tetek aku. Nih, ngapo ngomongin banyu tetek? Kalau banyu tetek tu wong yang sudah punyo anak. Kalau aku mah kalau bunting, dio punyo anak bayi, dio ado banyu tetek. Kalau aku belum. Kalau kau ni katek banyu tetek. Adonyo banyu apo? Banyu ini, banyu setan. Mamak dak lucu. Sudah, baik, cepetlah, aku ganti baju dulu. Ganti baju, Mak jugo ganti baju ya. Sudah, baik. Cepetlah. Cewek. Eh, nak mano? Iyo, nak ke mano? Eh, nah, oi. Bos ado pantun, bos ado pantun. Iyo, pacak, pacak. Nah. Apo dio? Ayam panggang, telurnyo kuning. Ai, Bos. Ayam panggang, telurnyo kuning dari mano, Bos? Oh, memang kuning telur. Oi. Eh, kalau jangan-jangan nyingok ini lubang buritnyo, eh. Oh, aduh. Lupo lah juga. Kurang ajar, ya. Pokoknyo, Dek, adik nak ke mano? Eh, lanjut dulu, lanjut. Samo betino tu lemah lembut, dak boleh. Mano, Dek? Situ lah. Hah? Situ dah banyak. Tempat aku biso jadi situ. Oi, oi, oi. Oh, ya? Aku tadi nak mano? Ada situ. Lanjut, lanjut, lanjut. Galak nian, Cek, galak nian lagi, kan? Oi, kau cakap galak. Kito tanyo bener-bener dio nak ke mano, anak siapo? Tujuan dio nak ke mano? Ha. Tanyo anak siapo, Dek? Anak siapo? Anak polisi. Oh, kau. Bos, wajar bae putih, Bos. Ngapo? Pakai AC terus, anak polisi, Bos. Ayo, bener be. Kalau model lawas, ada lawas, kalau galak, Bos, aku dak galak. Oi, kau. Kalau galak. Dak galak, aja lembek, lembek lah. Ada jadi juga ya. Kak, Kak, Kak. Kak, tunggu dulu, aku nak betanyo. Yang maaf ya, lama ya. Iyo, yang lama nian. Dari mano pulo kau ni? Ngapai be? Dasar, gawe lanang. Gawe kau juga ya. Ayo. Aku mandi, ini aku ni bedarah. Nah, sudah ngomong dulu kan mak kau, Bang. Sudah, Bi. Aku lah, aku ni ngomong samo mak aku. Kato mak aku, aku ni men. Nah, mak kau lah tau. Mak aku lah tau. Nah, sudah berarti kau ni lah gadis, hati-hati kayak dikacok lanang. Nah, itulah mak aku kemarin ngomong hati-hati kau dikacok wong katonyo. Nah, kau jugo dak boleh ke kuburan berarti kau lagi men. Oh iyo ya, Bi. Eh, iyo, Bi, tapi lah kering punyo aku ni. Nah, kemano tapi? Kemano mak kau? Nah, iyo. Mak tadi kemano? Coba cari dulu, Bi. Kalau di belakang itu dia. Ha, alhamdulillah, di sini ado tempat beteduh. Ya ampun. Alangkah lemaknyo ini keripik ubin. Mano lah budak itu ya? Ah, dah nyasar. Aku ni lokak, aku dak perlu tahu jalan di sini. Mano lah Uki samo Doran. Dak nunggui maknyo lagi. Lah tahu maknyo ni lah tuo. Bejalan lambat, dio malah dulu-duluan. Dak ado katik akal Uki samo Doran. Kemano lah mak aku ni, eh? Bi, kemano lah mak aku ni? Kito ngubeng-ngubeng tadi dak katik mak aku, di mano lah? Iyo, hari panas. Iyo. Nah, kayaknyo itu dia mak kau. Nah, iyolah, baju-baju pink itu. Nah, iyolah itu mak aku, caknyo, Bi. Coba kita hampiri dulu. Mak! Oi, Mak! Nah, ini nah mak ni kau. Wong becarian. Nah, kamu. Mak ni dari mano? Kami becarian. Loh, kamu pulo tadi ninggalke aku. Dora ni pulo cepet nian bejalan. Kami becarian. Kami keliling-keliling nyari ke mak-mak makan ubi di sini, lemak nian. Kau cepet nian bejalan dio ni. Ini ubi. Ini bukan ubi. Apo itu ni? Ini keripik. Mak dibeli ke siapo? Pasti dibeli ke lanang ini mamak ni. Dak lah, mak beli dewek. Itu nak beli depan itu tadi. Bibik-bibik, eh, bibik-bibik. Mamang-mamang bawa gerobak tadi. Kami keliling, Mak, panas-panas samo bibik ini. Bibik ini kesian, kesandung hampir tadi tu. Iyo, nyari-nyari itu. Kau tu nak ke kuburan. Oh, kesandung kau? Oh, betambah hancur ai kau. Dora, kau ni cepet nian bejalan. Coba bejalan tu lambat-lambat, mentang-mentang awak biasa jualan BJ. Jadi cak mano kito? Nak ke kuburan dulu apo ngambek BJ kau dulu? Kuburan dulu bae caknyo. Hah? Dari sini jauh dak ini tempat kau ngambek BJ? Idak pulo. Hah? Abis ngambek BJ ke mano? Mak, langsung ke Mak, wak nak ngerewang kito ke kuburan. Kito kan dak tau kuburan bapak di mano. Iyo, tapi kan sekalian ngerewangi dio jugo, kesian dio ni. Iyo, basing iyo lah. Iyo. Kesian dio ni kan dewean di rumah, dio ni anak kampang dio ni. Basing. Laki wak ini, ado laki wak ini. Di rumah dio dak pernah ado lanang, dio ni cak dewean tulah. Tapi kabarnyo statusnyo kau ni lah kawin kemaren. Iyo, jando tapi sekarang bibik ni. Kemano, Bik, laki bibik ni? Mati. Oh, ya Allah, Mak, ya sama bapak kito. Berarti di kampung siluman itu yang lanang kawin samo betino di kampung siluman pasti mati tulah, eh. Jadi di kampung kito tu jando galo, Mak, eh. Iyo, ya ampun. Jangan be kagek suatu saat aku jadi jando, Mak. Ya ampun. Jangan kayak dak lemak jadi jando, jangan. Jangan jadi jando, dak lemak. Tapi keturunan, Mak. Di mano-mano tu pasti keturunan. Mamak be jando, kagek aku jando, takut. Idak lah, belum tentu. Siapo tau kau suratan kau lain. Kau kan ini masih gadis, masih jauh perjalanan. Siapo tau kagek kau ketemu Bambang kan, kau belaki samo Bambang. Eh, Bambang mano pulo, Mamak ni galak jodoh-jodoh ke bahasa. Au, jugo kemaren kau ketemu Bambang. Bukan Bambang, di Jakabaring. Bukan, Bambang namonyo. Siapo? Warto. Oh, Warto. Belagak dio tu, Mak. Mak ini hari, milih lanang tu harus hati-hati. Jangan sampe lanang yang begawe cuman di kantor tapi dak begawe. Dak tau ngapoi ke di kantor. Dak tau ngapoi. Ngeri ah zaman sekarang. Lemak lah nyari lanang tu yang bener-bener. Walaupun dio tukang becak begawe. Daripada dio kuluki dari kantor tapi dak begawe. Tapi gek laki aku jangan tukang becak, Mak. Kalau pacak tu pejabat. Yo, biar hidup anak mamak lemak. Makan dulu nah ubi nah. Santai be dulu kito ni. Tadi keripik bukan ubi. Dak katek yang dikejar jugo kan? Iyo. Iyo, baru jam berapo makan keripik dulu. Ya. Lemaknyo keripik ini. Nyangkut, Mak, di gigi, Mak. Noh, ya ampun. Ado jembut. Au. Jembut siapo, Mak? Ini nah, nah. Oi, katek otak nian mamang jual ubi, keripik ubi nah jembut kan? Oh, jembut mamang itu galo. Basing-basing pulo beli. Ado nian nah, bahayo jembut masuk mulut. Tapi lah biaso kan. Ngapo ketawa-tawa? Ngomong masalah jembut, kamu galak dicukur dak jembut? Mamak ni aku masih kecik, mamak ni jangan ngomong-ngomong kayak itu. Ndak apo-apo. Itulah mamak tu galak ngajari aku nakal tu. Ndak apo-apo, kito kan samo-samo betino. Kalu ado lanang bahayo. Oh, iyo. Iyo, apolagi kalu ado dianteri, ye. Pokoknyo wong-wong, bahayo pokoknyo. Mak, aku tadi cerito dengan bibi ini, kalu aku, ini aku tadi kemaren bedarah. Iyo, katonyo dio lagi men bedarah. Kato bibi ini kagek dikacoki wong. Yo, jangan pulo kalu nak dikacoki wong. Tapi kalu galak dak apo-apo. Janganlah. Oh, iyo, Mak. Kau ni masing-masing dijago memek tu. Masing-masing diumbar-umbar. Eh, dak boleh. Dijago, ditutup. Jangan njuk-njuk samo lanang masing-masing. Tapi amen lanang yang bagus, dak apo-apo, Mak, njuk. Eh, dak boleh. Kalu pacaran dak apo-apo, namonyo kito cak zaman dulu kan, zaman kito dulu kan kito jugo pacaran kan? Boleh kan? Pacaran tu yo, pegang-pegangan tangan dak apo-apo. Tapi jangan sampe kau diraba-raba di bawah. Kalu di pucuk, Mak, kalu di pucuk. Jangan jugo di pucuk itu, eh. Kenapa, Mak? Dak boleh. Kalu sudah di pucuk itu pasti ke bawah. Oh, ya Allah. Soalnyo kagek geli-geli lemak mak itu nah. Ih, mamak itulah kali. Iyo. Itu pengalaman kito yo, Dora, eh? Iyo. Kau dulu mak mano kau pacar? Ya, cak itulah bibik dulu. Bibik dulu pacarannyo tempat terang-terang, jangan gelap-gelap. Nah. Ngapo ado setannyo. Terang-terang tu lemak mah kau kelihatan galo, eh. Lobang-lobang yang dak kelihatan, kelihatan galo kalu terang. Iyo. Nah, berarti aku harus cak itu, Mak. Iyo, pokoknyo harus jago kalu samo lanang. Mak, boleh ke kau pacaran segalo macem, dak apo-apo, tapi harus jago, ye. Eh, Mak, kawanan. Kito nak ke kuburan bapak. Oh, iyo lupo. Ya ampun, laju ngobrol-ngobrol. Iyo, ayolah, gara-gara kau pulo. Nyari bibik tadi tu. Nyari bibik? Ayo anaknyo nah. Iyo. Ini seumuran kau jangan manggil aku bibik. Panggil aku Bella, ya, Dora, eh. Ini, Dora. Ayo, Mak, lah jam berapa? Ini kawan mamak, ini lah lamo ini. Iyo, coba ya. Keripiknyo belum habis lah. Weh, kamu ni dari mano galo? Siapo kamu ni? Siapo, Mak, ini, Mak? Eh, ini tempat aku ini, kamu. Sini, sini, Pak, sini, Pak. Sini, sini, Pak, sini. Ah, kamu ni. Sini. Jangan, jangan dekat-dekat. Kamu tu dari mano? Siapo kamu ni? Ngapo kakak ini siapo? Aku ni yang punyo tempat ini. Mak, tempat yang ini ni. Yai ni ngapo nganggu-nganggu kami? Yai, yai. Aku ni masih mudo ini. Dak nyingok aku, setelan aku ni. Preman. Macam mano ngatasi Yai ini ni? Tapi cak ganteng jugo. Ah, kamu ni bisik-bisik. Kamu ni numpang sini bayar. Bayar mak mano, Kak? Ini kan tempat umum. Lah, ini tempat aku, aku yang nginep sini. Oh, kakak nginep sini? Iyo. Om, kami tadi numpang beteduh bae di sini ni, Om. Namonyo wong ngencing bae bayar, apalagi kamu nak duduk sini bae cuman. Kakak nginep sini? Iyo. Sudah, kami nginep sini jugo. Pokoknyo bayar kamu. Kamu dak boleh nginep sini, ini tempat aku, ini tempat kekuasaan aku. Kamu ni pasti nak ke kuburan dak? Iyo. Kami nak kuburan. Kuburan siapo? Ke kuburan Jordan. Oh, Jordan. Aku kenal Jordan itu. Ah, kenal? Iyo. Hah? Jadi kakak ini kawannya juga ya? Iyolah, kawan dia ni nginep sini lah gala. Kau bininyo bukan? Iyo, aku bininyo. Iyo. Lah, dia kan lah meninggal, kok pacak nginep sini? Iyo, dulu dio temen aku. Oh, dulu dio nginep sini jugo. Iyo, galak gawe. Oh, temen dio? Bareng. Temen dio? Iyo. Aku ni sahabat dio dulu tu. Kuburan itu yang bersihkenyo aku jugo. Oh, berarti ni kawan bapak kau. Iyo. Jadi Mamang dak jadi minta duit kami tadi, eh? Oh, masih lah bayar kamu ni. Aku lah bertahun-tahun ngurusi kuburan bapak kau, tapi aku dak dibayar-bayar sini. Aku makan saro, minum saro sini. Ini wasiat dari bapak kau, tapi aku nak nyari bini dak ketemu-temu. Cak mano jadi ngatasi Mamang ini? Cak mano? Ado duit dak kamu ni? Kami dak katek duit. Cak mano kalo kami dak ngenjuk kakak duit, tapi kami nginep sini, dak apo-apo? Ah, aku dak galak. Ya, kami pijit. Dak, aku ni cuma nak butuh duit. Makan dak susah. Ya sudah, cak ini be. Kakak embek lah bibik ini nah. Iyo, embek lah nah bibik ini. Iyo, aku jando. Nah, deketi lah, Bi. Biar Mamang single aku ni. Tidak, ini pacak dijual dak? Hah? Pacak dijual dak? Pacak dijual, pacak dipakai jugo kalu. Nah, pacak nganu ini. Ah, tapi aku dak galak. Ngapo? Lemak aku tawarke bae samo kawan Jordan. Yang galak gawe di kantor itu nah. Oi, kalu yang di kantor galak. Oh, galak nian ni budak itu. Bawa lah balik ke dak? Gimana wong aku? Mamang ini. Kalu samo aku, aku dak galak. Dio dak galak dio, kalu nyari yang dak katek tu susah ya, lemak yang ado bae ya. Yang jodoh-jodoh yang ado bae. Samo kakak bae, Kak. Ah, dah. Yo kosong, Kak. Is, kamu ni, eh. Ngapo? Ngapo? Pokoknyo aku tunggu. Sudah, sini, sini, sini. Dah, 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 dah. Sini, kami pijiti. Sini. Dah, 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 dah. Dah. Cepat. Dah, kamu ni. Dah, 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 kamu. Dah, mencari itu aku nak belari, be. Dah. Sini, Kak. Kak, eh. Kakak itu. Labela! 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 Bu RT, ngapo, Bu RT? Labela kemano sih? Ngapo, Bu RT? Idak, punyo aku ni dipakeknyo. Punyo Bu RT dipake? Iyo. Yang mano, Bu RT? Itu nah, payung. Oh, payung. Ujar aku punyo Bu RT yang dipake. Ngapo, Bu RT? Dipake Labela? Iyo. Oh, Bu RT. Masalah payung, pacak aku ngurusnyo. Kalu Bu RT nak balek, baleklah. Masalah payung, pacak aku ngurusnyo. Iyo. Ye? Aman, eh? Aman. Bu RT, katek lagi apo titipan? Oh iyo, sebenarnyo ado lagi nak diomongke. Ado lagi? Sini, sini, sini. Apo dio, Bu RT? Ai, jangan barak-barak, Bu RT. Ngap? Oi, iyo, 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 iyo. Hah? Tahu dak? Belum. Itu nah, se. Hah? Sempak. Woi, Bu RT, dak lambat be, Bu RT, kalu bukak kuping. Sempak jugo dipake? Iyo. Punyo Bu RT? Iyo. Dipake dio? Aku tu kasian samo Labela tu, karno dio tu jando. Sempaknyo lah bolong galo. Woi, Bu RT, kalu jando memang bolong, Bu RT. Kau nak malah ke Bu RT nian. Pokoknyo Bu RT, masalah sempak, masalah payung, Bu RT serahkelah di aku. Bu RT nak balek, baleklah. Yo. Masalah payung sempak urusan aku. Tahu. Sempak. Iyo, tahu Bu RT, tahu lah itu aku. Yo, lah. Iyo, hah? Kecik. Iyo. Bukannyo besak, Bu RT? Oh, iyo, eh. Kecik, eh? Iyo, iyo, aja lah. Tanya Bu RT, aku tunggu sini, Bu RT. Dah. Aman, Bu RT? Iyo. Oh, nunggu Labela pulo tugas hari ni. Wah, iya, sekampung anget ini. Katek berani ngan Bu RT. Mun dak aku tu lah. Ayo dah, tunggu lah tugas hari ni terakhir. Oh iyo, kalu ado Labela kasih tau aku, eh, inget ke? Kalu idak, ku potong punyo kau. Habis Bu RT dipotong terus. Bu RT katek agok main potong-potong be. Bangga kampang Bu RT. Nah, mak mano lah ye aku nak ngomong samo Pak RT tu. Raso dak lemak-lemak ai dah. Cak mano lah ngomong samo Pak RT. Kagek dio nganuk-nganuk kena aku. Ai dah, sudahlah ngomong lah. Minta be ado Bu RT di rumah. Sudah, aku nak ke situ be. Assalamualaikum, Pak RT. Oh, Pak RT. Ado Bu RT yo dak? Nah, nyari dulu Pak RT. Masuk dulu, masuk dulu, masuk dulu. Bukan nak ngapo nak masuk? Kaget dulu, sabar, sabar. Masuk dulu. Oh. Boleh lah, masuk, masuk. Yo, cak ini, Pak RT. Aduh, apa? Ini Pak RT, sempak. Aku kan kemarin minjem sempak Bu RT. Ah, terus? Nah, sempaknyo tu masih kupake. Ya Allah. Belum nak kubalekke Pak RT, jadi masih nak kupinjem. Oh, mak itu ceritonyo. Iyo. Sempak lepelannyo ke mano? Ado sempak aku, Pak RT. Kenapa dak dipake? Ado, Pak RT, cuman sempak aku tu lah bolong, bolong tengahnyo, Pak RT. Mano pinggirnyo tu ado kuning-kuningnyo. Ya saman, sayo bedaki singgonyo ye. Iyo. Kalu macam itu, pinjem ke Pak RT bae. Apa? Pinjem ke Pak RT bae sempak. Lah, ngapo Pak RT nak minjem sempak aku? Ah, masalah. Oh, cak itu yo. Ya sudah, Pak RT, aku nak balek, dak lemak dijingok wong. Hah? Kagek dijingok tetanggo. Ngapo nak buru-buru nian? Dak lemak. Kagek, sabar. Ngapo? Kebenaran Bu RT lagi arisan di luar. Oh. Kita ngobrol-ngobrol dulu. Nah, ngobrol ngapo? Nak ngobrol apo? Ado bae lah, bakal kita nak diobrolke. Baik. Ya tu duduk dulu. Oh. Kebenaran Bu RT tadi tu masak muat pempek, oh, pempek, pempek. Nah, ini dia. Ado pempek ya? Iya, Pak, iya. Wah, kebeneran aku lapar, Pak RT. Oh, lah jam berapo hari ni? Jam 5 hari ni. Lah Bella belum datang lagi. Lah duo kali aku duduk. Tadi duduk situ. Inilah duduk sini pulo. Masih belum balik lagi. Ini lah keno tugas Bu RT be. Maksud tugas Bu RT. Mano galak aku model mak ini. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Ui, Mamat. Mamat. Ui, ya Allah, Mat. No, kau nian. 3 bulan aku nyari kau, Mat. Lah jadi mak ini kau sekarang. Nama saya bukan Mamat. Saya Yai Sabun. No, lah jadi kiai pulo. Oh, ya Allah. No, bedesau aku kau mak ini. Kau ngapo ke sini? Kampung siluman ini penuh dengan dosa-dosa. Kotor. No, sampah galo, wajar bener kotor. Kau ado apo, Mak? Azan sudah berkumandang. No. Mari kita sholat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. No, budak ini. Aku setuju punyo budak model mak ini. Selamo ini anak buah aku banyak, katek bener galo. Azan telah berkumandang. Jam 5 hari ni. Azan dari mano? Dak waras budak itu. Oi, jam 5. Azan ke mano kau? Sini dulu. Jangan, jangan, sini, jangan duduk sini, jangan duduk di situ. Jauh gini. Ai, dak apo-apo, Bu RT jugo dak katik sini, duduk dak apo-apo, tenang bae lah. Iyo. Nah, duduk dulu, santai bae lah. Ini pempek, pempek Bu RT? Iyo, Bu RT di kebeneran tadi ngoreng sebelum dio pergi ke arisan tadi. Kebeneran. Ini cuko nah, jadi kebeneran aku lapar, Pak RT. Nah, makan, makan situ. Kau cicipi dulu pempek buatan Bu RT kau ni, no, mantep, sedep pulo. Pempek telok pulo, eh? Oh, pempek telok. Oh, singgonyo kapan makannyo tu teraso nian di tenggorokan. Cuma kalu lah sudah makan ini, ado jugo pisangnyo, galak beli pisang. Pisang apo? Pisang Pak RT. Hah? Pisang Pak RT? Iyo. Wah, besak dak? Oh, lumayan lah, mantap. Oi, pokoknyo mantap lah pokoknyo. Dak lemak, Pak RT. Ngapo? Pisang yang mano pulo? Ado lah pisangnyo. Pengen tahu nian apo? Mano pisang? Ini nah pisangnyo, Albela. Nah. Pisang goreng. Pisang goreng. Jangan galak salah penafsiran. Awak tu galak nak salah penafsiran lah itu. Terjadi pisang apo? Sampai mato terjelit-jelit nanyoi pisang, pisang ini nah, pisang goreng ini. Nah, cicip lah dulu sikok. Pisang apo ini? Pisang itu, pisang apo? Lilin. Oh, digoreng. Pisang lilin. Tadi kebeneran tadi ado di pasar Sepuluh Ulu tu. Bagus-bagus nian, itu Albella tadi tu. Makan, Pak RT. Ya tu ya. Pokok ni nah, siap galo untuk kau galo nah ini nah. Demi bungkus ini, Pak RT, untuk anak aku. Kita sini bae lah, jangan cak itulah. Kan lemak aku ni lamo-lamo di sini. Ya sangko wong apo? Dak apo-apo. RT. Sini deket bae sini, jangan jauh-jauh. Kan Bu RT jugo dak katek. Bukan dak lemak kalau ado tetanggo ngintip, Pak RT. Ai, di sini kan apo? Di sini dak katek yang namonyo usil. Tetanggo-tetanggo sini, dak apo-apo lah. Katek-katek di sini ni usil galo di kampung siluman ini. Ah, dak katek macam mano? Ini kan RT-nyo kan aku. Dak lemak, Pak RT. Jangan deket-deket. Dak lemak, Pak RT. Ngapo? Dak lemak kalu dijingok wong. Apo kato wong? Pintu lah dikunci. Hah? Kito beduo bae cuma ado di sini. Kagek, Kak, tibo-tibo Bu RT dateng mak mano? Oh, dio ngomong kapan balik dari arisan jam 5-an. Ini baru jam 3-an baru. Jadi masih 2 jam waktunyo. Hah? Untuk kito beduo. Dak lemak. Ai, kalu aku, ngapo? Aku dak lemak walaupun aku jando ni, aku punyo hargo diri, Pak RT. Oh, biaso bae lah, iyo. Kareno tadi Bu RT dak katek, dak apo-apo lah, santai bae lah kito. Dak lemak, Bu RT, kalu didenger, kalu dianu wong. Dianu wong macam mano? Bukan. Digebuk wong? Iyo. Ai, dak mungkin lah, wong tau galo kenapo RT Abah ni, wong tau galo. Bukan. Pak RT tu kan pejabat. Nah, kalu dijingok wong tu cak mano cak itu nah. Tapi kan kito cuma wong duo bae yang tau, yang lain katek. Lemak, Pak RT. Santai bae lah. Jangan deket-deket. Kito cuma wong duo, waktu itu cuma sebentar, sebentar. Eh, nah, nah, kan nyampak. Oi, lemak nian. Apa dah, Mas? Pala, Mas, eh? Hah? Pala? Jangan, kagek itu. Oh, jangan. Badan dulu, nah. Bos, dah awak beduit, tapi idak pengen direfleksi ya, Bos? Iya, Bos. Ya, tinggal apo aku ado anak buah. Iya, iya, nian. Nah. Kan gaji buta be, kawan di situ. Kamu jangan pucuk galo, yang bawah pulo. Ah, ngeri, Bos, yang bawah ni, Bos. Ai, kagek tepegang yang itu, Bos. Nah, kita pegang. Bukan, bukan yang itu, bukan yang itu. Kaki, kaki. Oh, kaki. Nah, yang itu. Ai. Itu bahayo kamu. Nak bunuh kamu. Ah, oh. Gelo, gelo. Apa, Bos? Apa, Bos? Mano cerita, Bos? Lo. Lo. Apa, Bos? Lain galo anak buahku. Nah. Kemarin lain anak buahku. Hari ni lain pulo. Cara bos banyak anak buah lah, jadi dak tahu-tahu sikok-sikok wongnyo. Lupo, Bos. Kau siapo, no? Aku bagian terminal itu. Ya bukan, namo kau siapo? Nama aku Jarot. Kau? Salman, Bos. Oh, kau? Gelek. Kau ni gelek wong cakok. Dah, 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 dah. Aku dak pulo nak anak buah aku siapo. Jadi macam mano? Pijit lagi? Yang penting aku banyak anak buah. Ya, benar. Lanjut pijit lagi. Cara katek gawe. Cara bos tu sultan. Sultan. Iya. Goyor bae. Oh, awas keno situ ngilu aku. Dak lah, Bos, tenang bae. Hah? Dak lah. Iya, goyor bae. Goyor. Nah. Pak RT, aku balik dulu, eh. Tali BH aku nyangkut, Pak RT. Terima kasih atas waktunyo, ye, Rabera. Lain kali di sini lagi. Hah? Itulah yang dicemakke, ye. Kagek baleni lagi, kagek. Cukup pengen lah, pengen lagi. Nah, sudah, kagek baleni lagi, ye. Dan nunggu ku, nunggu Bu RT lagi. Aku sini lagi, ye. Balik, Pak RT. Ya. Bos, ini tanah siapo, Bos? No, kau jangan. Cak ado kolam-kolam berenang ini. Iya. Punyo bos jugo apo? Mano? Yang ini nih. Yang ini? Iya. Ah, itu panjang cerito. Nak cerito ke dak? Oh iyo, harus tahu kami. Ah, kalu kau nak cerito ke stop dulu mijit. Nah, kan kito santai. Iya. Kami nak denger cerito bos jugo. Santai, eh. Kamu belum tahu kan cerito kan? Belum tahu. Ceritonyo, men. Ini tanah ni waktu peninggalan zaman dulu. Yo. Ye, sebelum aku jadi preman, tanah ni lah tu. Ina. Ini. Nah, itu nah, eh. Itu kagek nak ku bakal ke jadi ke kolam. Kolam apo, Bos? Kolam berenang. Kau kagek mandi situlah. Kalau yang ini nih, itu apa, Bos? Bangun baru nih? Oh, ini pesantren. Ini nih bakal yang preman-preman kagek masuk pesantren sini lah. Termasuk bos nak tobat? Hah? Termasuk bos? Aku kagek bakal ngajar kiai. Oh, preman jadi kiai. No. Dak percayo kamu? Dak percayo. No, aku lagi dak percayo. Ini rumah siapa, Bos? Yang mana yang ini? Iya, ini rumah wong, bukan rumah aku. Oh, berarti bos juga yang melinyo tanahnyo ni? Bukan. Yang ku cerito tu punyo wong galo. Nah, mak mano ini? Mak mano bos ini cerito? Ngomong tadi punyo bos galo. Tante, tante, habis ngapo itu rumah Pak RT? Nih, kau nak tahu bebek. Weh, dah, balik sana, balik. Awak kecik, nak tahu be gawe wong tuo. Dia pecah bulu kagek. Balik, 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 balik. Sana balik. Nih. Ku tangani kalu kagek. Dah, depan kagek. Balik. Awak masih kecik. nyuci, gek pecah bulu, tau dak?